Ушурма заманахь тӀамехь чевнаш хилла, лазийна нохчашца каравеана хилла Багратион бохуш волу турпалхо. Цул тӀаьхьа 1812-чу шарахь Наполеон тӀелетта зама ю-кх и. Оцу заман чохь хаза нехан санна доьналла а гайтина воккха турпалхо ву-кх и Багратион. Иза каравеача шайна пери воь, оцу лазийна чевнаш хилла волу и Багратион а оьций, и пери дакъа а оьций, хӀорш дӀа тӀебахча, оцу дуьхьал баьхкинчара хотту хӀокху кхаа бӀаьхочуьнга. Мах дӀаэца олий. Шуна дӀадоьлхуш ма ду, мах дӀаэца олий. Нохчаша хьа а боьрзий олу: «ХӀан-хӀа, тхо къонахчух, тхан къонах вухкуш оьцуш дац, тхан къонахчух мах оьцуш дац», олий. Ушурме ваша вийна а хилла оцу тӀамехь. Оцу кхаанах хьалхаваьлла веанарг Ушурма а хилла. И дакъа а, и лазийна чевнаш хилла, и Багратион вахьа а веллина, дӀабахана нохчий.